Terima kasih kepada pengacara majlis. Okey, selamat petang semua. Apa khabar? Okey, sebelum kita mula, saya perkenalkan diri saya dulu. Okey, so nama diberi Holga Georgeni, Holga, Holga. Saya berasal dari Tambunan. Saya juga merupakan pelajar tahun akhir dan kaunselor pelatih daripada Universiti Malaysia Sarawak, mengambil program ijazah sarjana muda kaunseling dengan kepujian lah, dan sekarang saya sedang menjalankan internship dan juga dalam bulan-bulan akhir lah bulan internship di Institut Pendidikan Guru Kampus Kentuaran. Okay. So itu adalah tentang saya. So boleh panggil Miss, boleh panggil Cik Holga, okey, boleh panggil kakak pun boleh. Okey. So sebelum kita mulakan, saya mengucapkan selamat petang kepada penganjur program, kepada rakan saya Cikgu William, kepada penonton dan kepada semua pelajar yang menonton video ini. Okay. Saya minta maaf sebab tidak dapat bersama secara langsung sebab ada urusan yang sangat urgent yang saya perlu attend untuk petang inilah. Okay, so saya minta maaf juga kalau ada gangguan-gangguan bunyi sebab saya merakam dari rumah. So banyak kucing, banyak anjing. So harap semua faham lah. Okay. Dan juga saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur kerana telah memberikan saya kesempatan dan ruang ini untuk menyampaikan mungkin sedikit perkongsian daripada saya lah. Dan saya sangat-sangat berharap kalau biarpun tidak banyak, ada at least sedikit input kepada peserta-peserta yang telah menyertai program awareness ini. Okay, so tanpa membuang masa kita mulalah. Okey, seperti yang kita semua tahu, kita punya tema utama untuk webinar ini adalah tentang cyberbully awareness, tentang kesedaran cyberbully. Okey, so topik perkongsian Miss hari ini bertajuk Perangi Bully Cyber, Tanggungjawab Bersama. Okey, mungkin kita pernah dengar sebelum ni cyberbully, tapi kita exactly tidak macam secara terperinci apa maksud cyberbully itu kita tidak pasti. Apa yang macam mana yang berbentuk cyberbully? Macam mana yang berbentuk bully? Macam tu. Okey. Okey, so ini adalah menurut UNICEF, okey. Bully cyber merupakan perbuatan membuli dengan menggunakan teknologi digital. Perbuatan bully cyber berlaku di media sosial, di platform message, platform permainan dan telefon bimbit. Okay, bully cyber merupakan perbuatan berulang yang bertujuan untuk menakutkan, mendatangkan kemarahan dan memalukan seseorang. Okay, so itu adalah definisi bully cyber bagi UNICEF lah. Okay, definisi mengatakan bahawa perbuatan bully cyber adalah perbuatan membuli tetapi dengan menggunakan teknologi digital. Okay, teknologi digital tu maksudnya macam mana? Yang kita pakai sekarang lah, kita pakai smartphone, kita pakai tab, kita pakai laptop. Itu teknologi digital dan berlaku di media sosial, contohnya Facebook, Instagram, Twitter. Itu adalah social media, di mana yang platform-platform yang membolehkan kita bersosial dengan orang lain melalui kita punya smartphone sejak kita punya laptop sejak, maksudnya begitu. Okay, so platform message tu macam contoh WeChat, kalau pernah dengar WeChat, WhatsApp, yang selalu kita dengar lah WhatsApp, Telegram, begitu, yang message yang membolehkan kita message dalam tu. Platform permainan, ini macam biasalah Mobile Legend, ini setakat yang Miss tahulah. Okay, Mobile Legend, PUBG, apa lagi yang main online games tu. Okay, dan telefon bimbit. So itulah, bukan telefon bimbit saja, di mana-mana yang kita boleh akses media sosial. Di laptop pun kita boleh socialize di sana kan melalui Instagram. Di Instagram pun boleh, di laptop pun boleh buka Instagram, macam tu. Yang penting
bully cyber ini dia bertujuan untuk menakut-nakutkan dan mendatangkan kemarahan dan untuk memalukan seseorang. Itu adalah tujuan utama kenapa orang melakukan bully cyber. Okay? So seterusnya adalah contoh-contoh bully cyber. Contoh yang pertama lah ini ya, menyebarkan fitnah atau gambar atau video tentang seseorang di media sosial. Okey, ini contoh sebab kita pun ada kawan-kawan yang ada media sosial juga. So kalau diorang post mungkin gambar kita masa kita tidur. Mungkin muka kita masa tu lucu. Itu dia memalukan, tetapi considering dia itu kawan kamu dan kamu tidak rasa macam dia sedang membuli kamu, dia sedang membuatkan kamu marah, dia sedang memalu-malukan kamu, niat dia bukan macam tu. So it's up to you lah untuk membezakan sama ada dia sedang membuli kamu ataupun dia sedang mungkin main-main macam tu. Okay, so itu adalah contoh yang pertama lah. Kalau cyberbully ini, orang yang kamu tidak rapat, tidak kenal, tiba-tiba upload mungkin gambar kamu, contoh lah ini contoh mungkin dia pergi edit lah. Sekarang kita macam-macam kita punya application yang sangat canggih, macam-macam dia boleh buat. Mungkin dia boleh pindah kamu punya muka pergi gambar yang lucah-lucah. Mungkin boleh begitu. So bila dia upload, itu adalah perbuatan cyberbully. Itu bahkan merupakan sebuah jenayah. Macam tu. Okay. So contoh yang kedua adalah menghantar message, gambar atau video di platform message berunsurkan ugutan dengan tujuan untuk menyinggung dan menyeksa. Okay. So ini kalau kamu pernah dengar lah, ini macam selalunya kalau selebriti, artis, kadang-kadang yang apa orang panggil Insta famous, TikTok famous, diorang akan menerima ini dipanggil hate messages. Okay, hate messages yang tiada angin, tiada ribut, tiba-tiba pergi DM orang tu, kau beginilah, kau apa, yang cakap benda-benda yang negatif lah, untuk tujuan dia untuk menjatuhkan seseorang itu. So kalau mungkin ada certain orang lah, terutamanya mungkin selebriti yang memang diorang bagi diorang lali sudah dengan hate messages ini. So untuk some people yang memang, yang bayangkan saja dia just scrolling Instagram, ikut dia punya macam dia just just for fun diorang scroll message, tapi tiba-tiba ada orang pergi DM diorang message macam ni, cakap diorang useless lah, tiada guna lah, bodoh lah, beginilah begitulah. So dia amatlah affecting dia punya, of course dia akan affect dia punya mental, akan affect dia punya emosi. Sebab kita pun duduk-duduk tiba-tiba kena maki, kena begini gitu, memang kita rasa kan tidak siok orang bilang. Okay. So itu adalah contoh kedua. Contoh ketiga adalah menyamar seperti seseorang dan menghantar message negatif kepada orang lain melalui akaun palsu. Okay, seterusnya Miss akan cakap tentang kesan bully cyber. Okay, so setiap perbuatan itu macam biasa dia akan ada dia punya kesan. Okay, so kesan bully cyber terhadap mangsa. Okay, yang pertama adalah terhadap dia punya mental. Okay, dia terbagi kepada 3. Yang pertama adalah mental, kedua adalah emosi, dan ketiga adalah fizikal. Untuk aspek mental, pemikiran kamu, dia akan menyebabkan kamu rasa stres, rasa tertekan, rasa murung, depressed. Lepas tu akan kurang keyakinan diri, especially kalau bully itu berbentuk attacking terhadap dia punya physical appearance. Okay, contoh dia menerima komen ataupun message pasal muka dia, pasal bentuk badan dia, pasal mata dia, pasal kening. Kalau sekarang everyone, semua benda yang tiada mau dikomen pun sekarang orang komen. So itulah juga kenapa, bully cyber yang tiada kaitan pun, tidak perlu dipertikai pun, tapi orang pertikai just for the sake of mau kasih malu, mau kasih marah, mau buat dia macam supaya dia rasa stres, macam tu. Itu orang yang membuli punya niat. Okay, so selain itu wujud juga trauma. Contoh kalau dia
macam tadi case tadi tu, dia confident sebenarnya dengan diri dia, dia suka gambar dia, dia post, tapi orang sakit hati, orang pergi komen-komen bully-bully dia di online, di Instagram contohnya. Wujud trauma dalam diri dia, so the next time dia tidak mau bergambar, dia tidak mau, sudah orang mau bergambar dia tidak mau post gambar, tidak mau. Itu akan menyebabkan wujudnya trauma pada orang lain, and then menyebabkan kerisauan lah. So kalau sebelum ni dia regularly mungkin update dia punya story, mungkin dia post gambar macam biasa. Kalau dia suka gambar itu mungkin dia birthday kah, dia celebrate apa-apa, dia selalunya dia post. Tapi disebabkan oleh ini cyberbullies, orang yang membuli-bully di cyber ni, wujudlah kerisauan dalam diri dia. So dia macam, kalau saya post ni ada orang mau pergi komen, orang mau pergi edit kan ya, ada orang mau pergi kacau kan saya, macam begitu. Wujud yang kerisauan yang sebenarnya itu personal space dia di Instagram. Contoh tadi kita pakai Instagram sebagai contoh kan, itu dia punya private space, itu dia punya Instagram, tapi dia pula yang rasa risau dalam tu, sedangkan itu memang platform dia. Okay. So itu adalah untuk bagi aspek mental lah. So untuk bagi aspek emosi, okay, of course yang mangsa ni dia akan rasa sedih, dia rasa marah. Siapa tidak marah kalau tiba-tiba kita senang-senang hati, kita post gambar orang ni tiada angin, tiada ribut, tiba-tiba datang pergi cakap kita punya kening lah, pergi cakap kita gemuk lah, cakap kita macam papan lah, cakap itu ini dengan kita. Memang dia akan mempengaruhi kita punya emosi. Okay, so risau, malu, sunyi, macam begitu. Sunyi ini kerana bila orang tu kena bully, okay, bully melalui inilah social media, melalui cyber ni, diorang akan rasa macam, since diorang, not everyone akan tahu, okay, macam selagi, macam contoh kalau Miss kena bully, kamu tidak akan tahu melainkan Miss bagi tahu. Dia tidak akan tulis, dia tidak akan keluar di muka Miss. Kamu tidak akan dapat baca Miss punya DM unless Miss sendiri yang pergi screenshot, share sama kamu. Tengok ni orang pergi bully saya di DM. Macam tu. Unless mangsa tu bagi tahu, orang tidak akan tahu yang bahawa seseorang itu merupakan mangsa bully. Macam tu. Okay. So itu dari sudut emosi lah. Of course dia akan mempengaruhi emosi kita, and most of the time negatif. Sebab tiada orang yang akan menerima bully, apa-apa yang kena bully itu secara positif. Okay, tiada orang. Kalau kena tegur yang negatif-negatif, tiada orang yang akan bangga. Okay, dia akan membuatkan kita punya emosi dipengaruhi dengan secara negatif. Okay, yang ketiga adalah fizikal lah. Dia akan menyebabkan kita rasa penat, kita tidak cukup tidur. Bila kita overthinking, kita tidak cukup tidur, lepas tu kita penat, lepas tu wujudlah segala sakit-sakit yang selama ni tidak sakit pun. Bila macam overthinking, kita akan jadi macam hilang selera makan. Itu akan eventually influence, mempengaruhi kita punya tubuh badan, kita punya fisiologi. Okay, so itu adalah kesan-kesan bully cyber. Itu yang general sahaja, yang secara amnya. Ada lagi kesan-kesan yang lain selain daripada itu. Okay, seterusnya ini yang topik yang paling Miss mau tekankan dalam ni lah, sebab macam topik ini pun sangat macam hangat, kita selalu cakap, kita selalu nampak di social media kebelakangan ini, iaitu tentang mental health, tentang kesihatan mental. So ini Miss akan cakap tentang bully cyber dan kaitannya dengan kesihatan mental. Okay, so kalau kita kalau seorang mangsa itu mengalami dibully secara cyber, mereka ada kecenderungan untuk berasa malu, nervous, anxious, macam tidak senang duduk, and insecure, macam tidak kurang keyakinan diri lah dengan everybody, dengan keluarga dia, dengan kawan dia pun sendiri, dengan kawan dia sendiri pun dia akan rasa insecure. Diorang akan sentiasa ada fikir macam, apa diorang fikir pasal saya ni, apa yang diorang cakap pasal saya ni, diorang sentiasa akan ada ini pemikiran, disebabkan oleh ini adalah juga salah satu side effect daripada cyberbully. Okay,
dan ini akan menyebabkan ada withdrawal daripada social life dia. Withdrawal maksudnya ini kalau dulu dia sangat rapat dengan kawan-kawan dia, selalu hang out sama-sama, selalu melepak sama-sama, selalu sama-sama family, selalu hang out sama cousin, macam begitu. Tapi withdrawal ini maksudnya dia akan perlahan-lahan macam tidak sudah mau join. Kena bawa, oh tidak apalah kamu pergi sejak, macam begitu. Dia akan menyebabkan wujudnya ini this kind of behavior, which is kita panggil withdrawal lah. Dia macam tidak lagi interested mau buat apa yang sebelum ni dia selalu buat. Bila dia withdrawal itu dia macam tidak sudah, dia macam tidaklah kamu pergi sejak lah, ada jadi macam begitu. Okay, lepas tu dia akan ada negative thoughts and ini self talk lah, disebabkan orang cakap dia ni gemuk. Okay, dia ni gemuk, dia ni obesity. Lepas tu dia pun akan ada this kind of thoughts lah. Dia bilang saya ni gemuk, saya ni obesity, saya ni tidak cantik, saya ni macam ni, macam ni, macam ni. Dia sendiri akan apply apa yang orang cakap tu pada diri dia, sedangkan dia tiada pun itu pemikiran sebelum ni. Tapi disebabkan oleh adanya ini cyberbullies yang selalu cakap-cakap dia macam tu, dia pun sendiri akan simpan. Dia akan set dalam mindset dia bahawa dia ini gemuk, dia ini ugly, dia ini obesity, dia tidak cantik, tidak orang suka dia, semua orang tidak suka dia. Macam begitu. Okay. So selain itu, dia juga akan membuatkan kita, ini especially applies to social media. Okay. Bila kita upload something gambar di sana, orang akan menjudge kita, orang akan menghakimi kita. Ini macam, itu kan macam mata dia sebelah kecil, sebelah besar, hidung dia macam sengit pergi kiri, lepas tu macam bibir dia di atas tebal, di bawah macam tiada, macam begitu. Bila orang cakap itu dengan kita, maka pada mangsa ini, mangsa pun akan have this kind of thoughts. Dia tidak kisahlah voluntary atau involuntary, diorang tetap akan ada perasaan macam ni. Diorang akan rasa sentiasa macam kena judge. Dan ini akan affect bila dia berjumpa dengan orang lain lah. Contoh dia berjumpa dengan Miss tidak pun perasaan mata dia sebelah naik atas, sebelah turun bawah, sebelah hidung dia sebelah pergi kiri, sebelah pergi kanan. Kita tidak sedar pun, tapi dia tetap akan macam dia dalam hati dia mungkin dia akan fikir mesti dia perasaan mata saya satu besar satu kecil ni, mesti dia ingat hidung saya pergi kiri ni. Dia akan apply itu sama diri dia. Dengan orang yang first time jumpa dia pun dia akan ada itu insecurities disebabkan oleh ini cyberbullies. Okay. Selain itu akan lose motivation juga. Lose motivation ini adalah salah satu simptom secara amnya yang dialami orang yang mengalami depression, kemurungan. So saya pernah ikut talk dengan Major Depressive Disorder MDD punya survivor. Yang first macam general symptom is inilah dia lose motivation, lose interest. Kalau sebelum ni dia suka menyanyi, dia suka buat cover, macam tu. Bila dia upload, lepas tu datanglah ni haters ni, orang bilang kan haters cakap ni suara macam kambing, anda payahlah kau menyanyi apa begitu. Lepas tu the next time dia akan lose interest, dia tidak mau, sudah mungkin dia sudah set dalam fikiran dia singing is not for me, jadi tidak mau nyanyi sudah. Saya bilang karena bawa pergi karaoke tidak mau menyanyi, macam begitu. Dia akan lose interest, lose motivation sudah. Kalau student pula, ini untuk kalau mangsa ini student lah. Bila dia dibully secara cyber, yang antara yang kesan paling common lah, paling sering, paling kerap, ini skipping school. Dia tidak mau pergi sekolah sudah. Sebab perasaan-perasaan yang ni lah, sebab diorang rasa diorang akan kena judge. Mungkin yang pembuli cyber tu satu sekolah dengan dia, we never know. Sebab pembuli inilah, they have this attitude, personality kita cakap pengecut. Diorang will not like directly, itulah pakai fake account, macam begitu cara diorang membuli. So kesan cyberbully different sama orang. Dia bukan sama saja macam yang semua Misha tadi. Tidak semua orang akan mengalami kesan yang sama. Tidak semua akan skip sekolah. Tidak semua akan jadi macam lose motivation. Ada yang
ada yang dia tidak kisah. Okey, itu bagus. Okey, tidak kisah. Tapi kalau kita tidak kisah, tidak bermaksud orang yang membuli itu tidak bersalah. Okey. Cyberbully is still an act of bully. Jadi kalau kita tidak terkesan, okey. Tapi kalau kita terkesan, kita tidak bersalah sebenarnya. Kalau kita dibuli, kita tidak salah apa-apa, okey? Unless lah konten kita tu macam negatif. Tapi kalau kita just post kita punya selfie, kita punya gambar sama kawan-kawan, tapi ada yang mau pergi negatif komen, itu it's on them lah. Itu memang masalah diorang yang bermasalah, bukan kita. Okey? So, itulah untuk bully cyber and mental health. Macam mana bully cyber ini mempengaruhi kita punya mental health. Okey, kita teruskan dengan slide seterusnya. Okey, ini apakah yang patut saya lakukan? Bagaimanakah saya dapat membantu dan apa yang dapat saya lakukan? Okey, so ini adalah persoalan-persoalan yang timbul kalau sama ada kita ataupun orang yang kita kenal itu mengalami cyberbully. Okey, bully cyber. Okey, sorry. Okey. So pertama, kalau kita adalah mangsa bully cyber. Okey, apa yang kita patut buat adalah yang pertama, yang pertama adalah untuk kita cari seseorang yang dewasa untuk kita ceritakan. Okey? Macam Miss cakap tadi, mangsa bully cyber kita tidak boleh identify, dia tidak tulis di muka. Okey, dia tidak tulis di muka saya mangsa bully cyber. Tidak macam tu. Kita hanya akan tahu sekiranya mangsa itu sendiri yang mahu berkongsi. Which is why the first step, kalau kamu adalah mangsa, kamu cari orang yang kamu percaya. Note orang yang kamu percaya, okey? Bukan randomly orang dewasa. Orang dewasa yang kamu percaya. Okey? So, kenapa Miss tidak highlight parents? Okey, kenapa Miss tidak highlight parents? Bukan Miss mau suruh kamu membelakangkan parents, tetapi ada sesetengah mungkin remaja ataupun umur-umur yang macam kamu semua sekarang ni, yang bagi kamu bercakap, to talk to your parents is a very difficult thing. Untuk kamu sampaikan benda-benda macam ni, mungkin kamu rasa segan, kamu rasa malu, kamu takut, dia macam perasaan yang bercampur-campur. Jadi you tend to keep it to yourself. Okay? Itu kalau dia tidak mengapa, tetapi kamu mesti cari seseorang yang dewasa yang kamu percaya. Okay? Contohlah yang family member yang kamu close, not necessarily your parents. Boleh kamu punya adik-beradik, boleh kamu punya cousin, ataupun yang kalau pelajar sekolah, kamu boleh pergi sekolah, cari kamu punya tidak semestinya counselor. Okay? Miss tidak, biarpun Miss study counselling, Miss tidak memaksa, tidak menekankan everyone untuk pergi jumpa counselor. Okay, boleh jadi kamu mungkin rapat dengan kamu punya guru bahasa Melayu, kamu punya guru maths, mungkin kamu boleh cerita sama diorang. Tapi Miss tetap akan galakkanlah, Miss tidak menyatakan ini wajib, tapi I will still encourage you to go and see your counselor, your school counselor. Salah satu sini Miss mau macam highlight jugalah, kamu tidak perlu risau sebab counselling, sini Miss mau kasih clear jugalah macam misunderstanding, macam bukan misunderstanding, macam mitos lah yang selalunya ada terhadap macam budak-budak di sekolah ni. Okay? Counselling is not an advising session. Kita tidak nasihat pelajar, kita tidak nasihat klien. Kalau dalam sesi counselling kita panggil klien lah, biarpun dia student, kita panggil dia klien. Kita tidak memberi nasihat. Okay? Jadi kalau kamu pergi datang sesi, kalau kamu tidak mau datang sesi sebab kamu takut kena nasihat, itu salah. Sebab sesi counselling adalah bukan sesi nasihat menasihati. Okay? Kalau sebab Miss memang faham ada orang yang dia datang mau bagi tahu sahaja, for the sake of just telling dia punya concern, dia punya issues, and dia tahu sebenarnya apa yang dia perlu buat, just dia mau untuk meringankan dia punya fikiran dengan dia punya apa yang dia simpan di dada. Which is why kalau kami akan tanyalah, kalau kamu datang sesi ni, kamu just mau kongsi ataupun you need macam guidance, adakah kamu perlukan bimbingan? Contoh, kalau kamu datang just mau bagi tahu, okey, kamu bagi tahu saja dengan counselor tu. Kalau kamu datang kamu tidak tahu apa mau buat, kamu minta bimbingan. Okey?
So jangan takut. Begitu juga kalau kamu kena panggil pergi counseling pun, dia bukan sebab kamu ini bermasalah. Counseling ini bukan untuk orang yang bermasalah saja, oke? Dia boleh juga kalau kamu tidak tahu apa mau buat, oke? Kalau kamu tidak tahu macam selepas SPM mau pergi mana, itu pun kamu boleh pergi counseling. Bukan macam selalu yang tidak datang sekolah, selalu escape sekolah, bukan itu saja yang kena panggil, oke? So, itu in sekolah. At home, kalau kamu jadi mangsa, kamu macam Miss cakap tadi, Miss ulang, kamu bagi jumpa dengan seseorang yang dewasa, seseorang dewasa, mungkin close family member ataupun memang kenalan kamu lah yang kamu percaya, kamu boleh ceritakan sama diorang, oke? Kalau di sekolah kamu boleh bagi tahu dengan guru kelas kamu, guru BM, guru apa saja yang kamu selesa, oke? Ataupun pergi jumpa dengan school counselor, oke? Ataupun kalau kamu memang tidak mau cerita sama orang yang kamu kenal, mungkin sebab kamu ada pengalaman, kamu tidak mau bercerita sama orang yang kamu kenal, nanti kamu takut cerita dia pas. Okay, so ada talian hajat, okay? Ada helpline di Malaysia pun ada Befriender, ada macam tu, ada servis-servis yang macam NGO yang menawarkan servis counselling macam tu. Tapi through phone call pun boleh. Tapi ada limitasi lah, sebab kalau macam contoh lah, case klien ini yang membahayakan diri klien ataupun membahayakan orang sekeliling tu, ada limitasi lah di sana kalau kamu through phone call sahaja. So, paling bagus adalah kamu berjumpa secara bersemuka dengan counselor macam tu. Okay? So, bagaimana pula dengan jika kawan kamu yang mengalami ini? Tapi macam selalu kalau ada kawan tu bagi tahu, dia bagi just for the sake of bagi tahu saja. Dia tidak bagi tahu, tolong saya report macam tu. Tidak, dia tidak buat macam tu. Dia cerita saja sama kamu. Lepas tu kamu tanya, kau tidak mau report macam begitu. Kalau dia bilang dia mau, macam yang Miss Anjur tadi, jumpa dengan seseorang adult yang kamu percaya. Lepas tu minta bantuan macam mana untuk settle perkara itu. Okay? Tapi di opposite pula, kalau dia tidak mau report, apa yang kamu perlu buat adalah you have to be there untuk orang itu. Okay, macam macam same konsep dengan orang yang mengalami kemurungan. Okay, yang macam ini kita tidak boleh ajar dia orang macam kau lawan saja bah, kau jawab saja macam tu. Kita tidak boleh, sebab orang dia punya ability and dia punya coping mechanism lain-lain. Jadi kita tidak boleh simply suruh dia buat macam ni macam tu. And kalau mangsa tu sendiri tidak mau macam report, okay, so you have to respect dia orang punya decisions lah. Unless dia adalah sampai mangsa tu mencederakan diri dia ataupun orang di sekeliling dia macam tu. So you have to kamu perlu ambil tindakan lah, mungkin bagi tahu dengan guru kelas, mungkin bagi tahu dengan ibu bapa dia macam tu. Yang paling penting adalah kamu perlu bersama-sama dengan mangsa itu. Jangan sekadar tahu saja. Okay, kamu perlu let them know that you are there for them. Sebab kita tidak tahu orang yang bila dia sudah cyberbully ini kan, dia akan affect their mental health. So orang yang ada isu, sudah ada masalah sudah dengan mental health akibat bully macam ni, kita tidak tahu diorang punya pattern of thinking, which is why sangat penting untuk kita berada dengan diorang. Okay, so salah satu lagi tip untuk mangsa-mangsa yang mengalami cyberbully ini adalah untuk keep track of itu bully lah. Contoh, kalau orang tu dia hantar komen yang hate comment, kita boleh sekarang boleh screenshot kan, semua senang sudah sekarang, screenshot, lepas tu simpan, DM begitu juga dengan DM, message, WhatsApp, private message, semua collect the evidence supaya senang untuk kalau kita one day kita macam ada courage untuk lapor, kita ada evidence untuk tunjukkan kepada pihak yang bertanggung jawab lah. Okay? Dan ini adalah macam yang paling penting lah, tapi selalunya kita tidak boleh cakap dia jarang berlaku lah, tapi
we don't know. Macam Miss cakap, kita tidak tahu pattern of thinking orang yang mengalami cyberbully and yang sudah affected, very harshly affected sudah dia punya mental health. Kita tidak tahu apa dia orang akan fikir. So in case of emergency, kita perlu kita macam emergency selalu kita perlu telefon polis ataupun emergency services yang diperlukan pada masa itu. Okay, so yang terakhir adalah tentang pencegahan bully cyber. So apa yang kita boleh buat untuk mencegah bully cyber? Okay, yang pertama adalah berhati-hati dengan perkongsian di internet. Okay, so memang kita tidak dapat elak kalau orang sudah mau buat benda yang tidak bagus terhadap kita punya gambar, terhadap kita punya video. Tapi kita boleh kawal apa yang kita share, macam tu. Kita to certain extent kita boleh upload. Tapi ada benda-benda yang kita tidak perlu upload. Itu up to kita punya judgement sendirilah. Kalau kamu tidak mau ambil risiko mau post tu, kamu tidak post. Tapi kalau kamu rasa is still okay untuk kamu post, kamu sanggup ambil risiko, kamu boleh post. Okay? Dan selain itu juga password email macam tu. You cannot simply put di media sosial, especially macam sekarang ada scam, ada macam-macam ada kalau sekarang. Jadi sendiri you have to own up lah tu apa yang kamu buat, apa yang kamu decide, apa risk yang kamu decide untuk ambil. Okay? Kedua adalah untuk melaporkan sebarang kegiatan bully cyber secepat yang mungkin. Okay? Kalau kamu sendiri mengalami, kamu boleh immediately lapor. Kalau kamu mau lapor. And then kalau kawan tu mau lapor, kalau boleh we immediately lapor. Okay? Ketiga adalah ini adalah istilah-istilah yang kita biasa nampak lah. Okay, hide, kita block, kita mute, kita unfriend, kita delete ataupun kita report. Kalau kita tidak mau dia nampak, kita boleh hide, kita boleh block dia supaya dia boleh DM kita lagi. Okay? I believe ini semua kamu lagi arif dengan yang teknologi sekarang. Apa yang boleh buat, apa yang tidak boleh buat dengan kawan tu. Sedangkan WhatsApp kita boleh kasih blue tick, kita boleh kasih grey tick saja, boleh kasih satu tick saja, boleh hide itu last scene. The same applies. Okay? Keempat adalah tetapkan akaun pada setting privacy. Okay, kita macam di TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, kalau Miss tidak silap semua boleh set kepada privacy lah. So orang yang add kamu tu kamu boleh tapis. Kalau kamu kenal, okay, kamu accept. Kalau tidak kenal, tidak payah accept macam tu. Tetapi itulah risiko dia. Sometimes pembuli cyber ni adalah orang yang dikeliling kita juga. Okay? Dan the next one is peka mengenai keselamatan kata laluan. Okay, so ini pun sangat penting juga. Kita punya password, kita mesti sentiasa ingat. Kita tidak boleh simply login di handphone orang lain, lepas tu kejap lagi login di komputer di cyber, lepas tu kejap lagi login lagi di tab orang. Kita tidak boleh share juga password. Ini semua orang tahu sudah, tapi Miss just mau refresh. Okay? Pentingnya kita punya password, kita punya kata laluan. Sendiri ingat, sendiri simpan, tidak perlu share dengan orang lain. Okay? So, untuk yang terakhir, Miss saja mau share, kita mungkin tidak sedar ada certain orang yang ambil tindakan terhadap cyberbullying inilah yang diorang betul-betul hari-hari send ugutan mau bunuh lah, mau inilah, mau itulah. Itu boleh diambil tindakan. Tapi sometimes kita tidak sedar, yang kita perlu reflect diri sendiri lah. Sometimes kita nampak di TikTok, contohlah orang tu menari, lepas tu yang komen di bawah tu, yang kita ketawa-ketawa tu, yang kita rasa lucu tu, itu adalah comments yang berbaur, yang kalau kita budayakan, kalau kita rasa lucu, kita rasa macam biasalah batu. Kalau kita rasa macam tu, kita it starts dari sana sebenarnya. Kalau kita nampak dia menarik, kenapa dia menarik macam
tiang bingkuk tuh. Macam kalau kita ada sudah fikiran, kita type sudah benda-benda macam tu, kita beri komen-komen macam tu, kita share dengan orang, kita adalah, it starts from there actually, cyberbully. Dari yang sekecil-kecil itu dia, itulah macam the start of everything. So kalau boleh in social media, kalaupun kita terfikir, ada dalam fikiran, ada dalam kita, dalam hati sudah, tidak semua kita perlu cakap. Tidak semua kita, kalau macam yang paling simple lah, kalau bukan benda bagus tidak payah cakap. Okay? Kalau bukan benda bagus tidak payah cakap. Kalau benda tu, kalau kita reflect dulu, kalau orang cakap begitu sama saya sakit hati kah? Kalau saya sakit hati, tidak perlu. Macam tu. Okay? Only speak nice, do nice things, and remember lah, karma is real lah. Mungkin hari ini orang tu yang kena, lain hari mungkin kita tidak tahu lah. Okay, so that is the end of my sharing. Miss minta maaf kalau sekali lagi ada gangguan-gangguan bunyi sebab Miss dari rumah, and then minta maaf kalau tergegap-gegap beginilah, kalau macam mungkin kurang lah sedikit preparation. I could have prepared a better punya video, and nanti Miss akan share Miss punya poster untuk counseling session. So kalau ada yang berminat, mungkin mau ikut sesi dengan Miss secara online boleh, secara face to face pun boleh. Mungkin kamu boleh direct dengan penganjur lah, Miss akan share dengan diorang. Okay, so thank you so much for listening, thank you so much for your time, thank you so much sekali lagi kepada penganjur, and semoga ada peluang kita jumpa lagi lain kali. Okay, thank you so much, bye bye.